maas taymanghud, dungugan niyu in parman sin Allahu Ta'ala. In waktu maugay natu' yadtu, wayruun pa tau minsan hambuuk, wayruun minsan hayup, wayruun minsan kakahuyan. Piyapanjari sin Allahu Ta'ala in surga' iban sin manga kabituun-bituunan katan-katan. Pag'ubus, hinang niya na in dunya, iban sin kakahuyan, iban sin manga kahayup-hayupan. Pag'ubus mayan, himinang siya hambuuk tau, usug, iban hambuuk babai. Wala' siya naghinang biya' sin paghinang natu', in paghinang niya sin manga unu-unu katan ini. Sagwa', ha lapal niya sadja in katan ini nanjari. In amuin tau, iban sin babai ini, in ngan nila hi Adam, iban hi Siti Hawa. Ha tagnaan in sila landu' tuud marayaw. Malasa tuud sila ha Allahu Ta'ala, iban in Allahu Ta'ala landu' tuud isab malasa kanila. Karuwa-ruwa sila, awn tuud kug-kuyag ha lawm sin jantung nila. In saytan, amuin nakura' sin maghihinang manga mangi' katan-katan, hambuuk adlaw namuting pa tau ini iban sin babai ini. Nakabayta' kanila in Allahu Ta'ala, "Bang kaw magad ha saytan, subay kaw mapatay." Sagwa', in usug iban sin babai ini, tiyaykuran nila in Allahu Ta'ala, ampa sila miyagad ha saytan. Bukun na sila bagay iban sin Allahu Ta'ala. In sakit iban sin kasusahan dimatung mawn kanila. Bang in Allahu Ta'ala magtawag kanila, in sila mabuga' na. In Allahu Ta'ala nakabayta', in siya mabunsi tuud ha dusa. Nakayan siya laung niya, "Malasa aku kaymu, in ikaw bagay ku. Sagwa', in dusa mu subay tungbasan." Iban nakabayta' in Allahu Ta'ala, laung niya, "Awn dumatung waktu, aku laung niya in kumawa' sin dusa niyu. Daakun ku in anak ku mawn pa dunya, manjari siya mahinang tau, ubus yadtu mabinsana' siya mapatay. Manjari siya mahinang hakika pasal sin dusa niyu. Siya in lumanu' sin jantung niyu. Siya in dimihil kasannyangan pa lawm sin jantung niyu, iban wayruun hakika makatabang kaniyu." Hi Adam iban hi Siti Hawa, landu' tuud kiyugan pagdungug nila sin parman sin Allahu Ta'ala ini. Mabaya' tuud sila makapagsulut iban sin Allahu Ta'ala magbalik. Sakali laung sin Allahu Ta'ala kanila, "In anak ku maugay pa magkakari. Sagwa' in ikaw iban sin manga panubu' mu, maawn da isab in kasajahitraan. Subay kaw maghinang hakika dayn ha hambuuk anak bili-bili. Wayruun kawasa sin dugu' sin bili-bili yan. Sagwa' dayn ha dugu' yan, makaingat kamu atawa kahinduan kamu ha pasal dugu' sin anak ku. Bang aku makakita' sin dugu' sin bili-bili, tumtumun ku in anak ku. In hati niya, maapun ta kamu. Dayn didtu maawn in kasajahitraan niyu." Bukun maugay, piyakari na sin Allahu Ta'ala in anak niya mari pa lawm sin dunya. Tau siya, biya' da kaymu iban kāku'. In ngan niya hi Isa Al-Masih. Dihil niya in kabuhi' niya ha pasal dusa sin tau katan-katan. Miyatay siya, ha kamatay niya, kiyawa' niya in dusa mu iban sin dusa ku. Sabab in siya Tuhan, in kabuhi' niya, nagbalik da isab nakawa' niya, ampa siya nagbalik madtu pa Ama' niya ha surga'. Biya' ha yaun didtu siya